ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, mau toe fanongoa hoʻo folofola, hanga ʻo tokateu homau laumālie ke talia e folofola ʻaho ni, tō ki homau ngaahi loto, homau laumālie, hangē ko e kelekele nofā, ke tupu pea fua, pea aka heʻemau moʻui, fai ai ʻemau pilikimi mei taimi, mau aʻusia ʻitāniti mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu mei heʻetau polokalama fakauike ako Tohi Tapu, ʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē ʻetau talanoa, pea mo e fefakalotolahiʻaki, pea mo e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu, tokoni ʻa e kau malanga, kau akonaki, ngaahi feohiʻanga pakipaki, ʻa e meʻa tēpū ke ofongaki maʻu pē hotau laumālie ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, fakamakalohi. Lea ʻoku ne fakamahino ke fakalotolahiʻi pea ofongi maʻu pē ʻetau moʻui ʻaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fononga ni, ko ʻetau ʻunaloto mo ʻetau taumuʻa, ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku tau fononga kotoa ki ai. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo hotau kāinga, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, mou meʻa mai mei ʻapi na, fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mai mei ai, ke maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke hanga ʻo fofonga mai ke tau talanoa ki he folofola ʻo e ʻaho ni, kuo tokateu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu he ʻaho ni, fakalotolahi ia maʻa ʻetau moʻui. Tau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, fakaʻamu ke tefito ia mei he Fuakava Motuʻa, mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 5, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 7, pea ko hono kaveinga ko e hiva ki he ngoue vaine. Pe ko e hiva, pe ko e taʻanga ki he ngoue vaine ʻa e ʻOtua. Tā tau ʻosi faʻa talanoa pē kimuʻa heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, kimuʻa he ngaahi puipuituʻa ʻa e palōfita ko ʻAisea, mahino pē eni kāfataha ʻa ʻAisea, ko Selemaia, ʻi honau ngaahi kuonga, ko ʻĒmosi, ko Siona, ko Hōsea, ʻi he senituli 8. Tefito ʻa ʻAisea ne lea fakapalōfisai, ʻikai ke ngata pē he puleʻanga Tonga, ko Siuta, ko kolomuʻa Selusalema, ʻa ne toe lea pē ki he puleʻanga Tokelau, ko ʻIsileli ʻa kolomuʻa Samēlia. Pea ko e ngaahi fakalotolahi, ko e ngaahi tala fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi tala fakapalōfisai, ʻikai ke ngata ki ai, tala ʻe tauteau, naʻa ō fakataha pē pea mo e tala ʻo e fakatuʻamelie. Ko e tohi ia ʻa e palōfita ko ʻAisea. Aʻu eni ki he vahe, ko e vahe 5 eni, meimei ke tō mo loto ia he ngaahi vahevahe tolu, vahevahe lalahi ʻe tolu ʻo e tohi ia ʻo e palōfita ko ʻAisea, vahe ʻuluaki ki he vahe 39, meimei ke nofo ia e tala ʻe tautea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Vahe 40 ki he vahe 55 ʻAisea, meimei ke nofo ia, hangē kuo ʻosi tala ia ki loto ʻapipopo, kuo ʻosi tōmui ha toe fakatō, kuo ʻosi ngāue pōpula, kuo ʻosi tō e tautea, ʻosi fehangahangai e Siuta mo ʻIsileli pea mo e houhau ʻa Sihova. Pea ko e vahe 56 leva ki he vahe 66 ʻo e tohi ʻAisea, meimei ke nofo ia ʻi he fakakaukau, hangē ia ha foki pea mei he fakahē. Hangē ia ha talanoa ʻo ʻikai ke nofo ʻi Selusalema motuʻa, hangē ʻoku talanoa ki ai vahe ʻuluaki ki he vahe 39, kae nofo ia ʻi Selusalema foʻou, vahe 56 ia ki he vahe 66. Sai, tō loto pē ʻetau veesi ia, ʻa kitautolu ʻetau vahe, fai ʻetau ako Tohi Tapu, ʻi he ʻaho ni, ʻi he vahe ʻuluaki ki he vahe 39, talanoa ia kei tala e fakamaau. Tautefito ki Siuta, kolomuʻa Selusalema, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻIsileli pea mo Samēlia. Sai, ko e kiʻi talanoa e ʻaho ni ia ko e kiʻi foʻi taʻanga. ʻE meʻa pē ke mou meaʻi e kau malanga, kau akonaki, siʻi kaungā Kalisitiane kotoa pē, ko e meimei ko e Tohi Tapu ia, meimei ke pēseti ʻe 70 e Tohi Tapu, ko e taʻanga, ʻoku tohi e tohi taʻanga. Pea meimei ke toki pēseti ʻe 30 leva e Tohi Tapu, meimei ko e narrative, pe ko e talanoa, history, pe ko e ngaahi tohi talanoa pē. Meimei ke ngaahi kātoa ʻi ai, ʻoku ʻI ai pē ʻa e ngaahi tohi hangē ko e ngaahi kosipeli, hangē ko e ngaahi tohi palōfita, meimei ke uho pē ʻi loto, ʻe include ʻi loto ʻa e ngaahi taʻanga. ʻA e ngaahi taʻanga, he ko e hangē ia ha ngoue mamana, pe ko e faʻahinga talēniti, pe ko e uho ia moʻui ʻa ʻIsileli, ko e fatunga koloa ia, pe ko e faʻunga koloa ia naʻe fatu fufū ki ai, pe naʻe tuku fufū ki ai ʻa e koloa ʻa ʻIsileli, ka ko e nāunau ʻo e taʻanga faka-Hepelū. Ē, ka ko e kiʻi taʻanga hiva ʻo e ʻaho ko eni, meimei ke nofo ia pea mei he tefito ki he tala fakamaau ko eni ʻa e ʻOtua. Fakafou ʻia ʻAisea heʻene palōfita, ke aʻu ki Siuta, pea mo ʻIsileli. Manatuʻi Siuta, ko Selusalema ia. Samēlia, ko ʻIsileli, ko Samēlia. Ka ko e kiʻi taʻanga ʻo e ʻaho ni ko eni, ko e hiva ki he ngoue vaine, naʻe ʻi he ngoue vaine. Pea tala mai ko e ngoue vaine naʻe tō ʻe he ʻOtua. Ē, ka te tau fononga pē he kiʻi hiva, pea fakatokangaʻi ange. Lahi ʻaupito hono ngāueʻaki, folofola pē ʻa Sīsū ʻene ngāueʻaki he Fuakava Foʻou e ngaahi taʻanga ko eni. Pea ʻoku lava toe ngāueʻaki he ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, ʻi he Tohi Tapu kotoa fele hono toutou rephrase. Ē, pe ko hono toutou ngāueʻaki e fanga kiʻi taʻanga ko eni, e taʻanga ʻa e ʻOtua naʻa ne fakafou ʻi heʻene palōfita ka ko ʻAisea. Kae kehe, tau lau pē ngaahi veesi hangē tau anga maheni ki ai. Veesi 1 ki he veesi 2 pehē hono fakalea. Kau fai ha hiva ʻoku kau ki hoku ʻofaʻanga ʻine, ko e hiva ʻa hoku mamana ʻoku kau ki heʻene ngoue vaine. Tokua naʻe maʻu ʻe hoku ʻofaʻanga ha ngoue vaine ʻi ha foʻi tumutumu naʻe kelekele mahu. Pea ne huo fakamolū ia ʻo ne tufi ʻa e maka ʻo fetuku, ʻo ne tō ai ʻa e vaine fungani, ʻo ne langa ʻi loto ha fale leʻo. ʻIo, naʻa ne tā ʻi he maka foki ha tataʻoʻanga uaine, ʻo ne ʻamanaki ko hono fua ko e kālepi huofaki, ka tā ko hono fua ko e kālepi vao. Ko e kiʻi foʻi konga taʻanga ē, ko e kiʻi foʻi hiva ē. Ko e hiva naʻe fai ki hoku ʻofaʻanga. Matamata pē he fakakaukau ʻa fotaha pē kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e fakakaukau, ko e hiva ʻa e ʻOtua ki hono ʻofaʻanga. Hangē ko Sihova tapu pea mo ia, ko e bridegroom, pea ko e bride leva ia, ko e kakai ʻIsileli ia. Ko e ʻuhinga ko hono ʻofaʻanga ia. Meʻa ke tau ʻilo kitautolu, naʻe ngaohi pea kakai fili ʻa ʻIsileli mo Siuta ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu, he naʻe kau ko e ʻofaʻanga ia ʻo e ʻOtua. Naʻe hangē ia ha fefine taʻane, ka ko e tangata taʻane ʻa e ʻOtua ʻi he fakakaukau ʻo e kovinānite ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ko ʻene hiva ni ʻa e ʻOtua, mahino ko ia ia, ki he tokotaha ko eni ʻamanaki hangē eni ha teu ʻo e taʻane, ko hono ʻofaʻanga ia. Ē, ki he bride. Pea ko ʻene hiva eni. Talanoa eni, ʻoku hangē ki ha ngoue vaine mamana. Ngoue vaine hono ʻofaʻanga, naʻa ne maʻu ʻi ha foʻi tumutumu, ʻi ha kelekele mahu. Pea ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ki ai. Tala mai naʻa ne, ki he kiʻi ngoue vaine ko eni. Tala mai naʻa ne fakamolū, naʻa ne tufi e maka, naʻa ne tō ai e vaine fungani. ʻIkai ke ngata ai, tala mai naʻa ne langa ai e fuʻu fale taualeʻo. Ko e ʻuhinga ke leʻohi ʻa ʻene ngoue vaine fungani ko eni. ʻOku ʻamanaki ki he fua huofaki. Ke leʻohi, telia e kau kaihaʻa pea mo e kuonga ko ia. Sio ange ki he ʻofa pea mo e ngāue, tau fakatokangaʻi ki he ngāue ko eni ʻa e ʻEiki. Ē, pea hangē tau ko e ʻEiki eni ko e tauhi ngoue, ko Sihova ia. ʻEne ʻofa, pea mo ʻene tauhi naʻa ne fai hono lelei taha. Fakafou he kiʻi taʻanga hiva ko eni, naʻa ne fai hono lelei taha, ko e ʻuhinga pē ko e ngoue vaine ko eni, ko e ngoue vaine ʻa e ʻOtua. Ngoue vaine ʻa hono ʻofaʻanga ia. Tō, fakamolū. Ngāue naʻe fai ʻe Sihova. Tufi e maka, fakatātā. Telia, makamakasia e moʻui ʻo e ngoue vaine. Tō pē ʻa e vaine fungani, mahino naʻe lahi e pulopula. Tau anga maheni pē talanoa. Aoao pē pulopula ʻEiki, aoao pē ʻa e pulopula moʻui pea fungani. ʻIkai ke ngata ai, langa mo hono fale. Teuteu ke leʻohi. Ka ʻuhinga ka ko e leʻohi ko e ke ʻoua naʻa toe uesia ha toe meʻa. Kae tuku ke tupu pea fua ʻa e ngoue vaine ko eni. Ko e ʻuhinga he ko e ʻamanaki, expectation. Ko e ʻamanaki ʻa e tauhi ngoue ki ha uaine huofaki, ki ha uaine ʻoku poloʻuto, pea fungani, pea fakaʻofa, pea ʻoku taau e uaine, ko e ʻamanaki ia. Ē, ko e kiʻi foʻi hiva. Fakatokangaʻi ange ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū, folofola ki ai ʻa Sīsū, ʻoku ne ngāueʻaki hiki tohi ʻe Mātiu vahe 21 veesi 33, Maʻake vahe 12 veesi ʻuluaki, Luke vahe 20 veesi. ʻOku ne ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e kiʻi hiva ko eni ʻo e taʻanga ʻo ʻAisea vahe 5. ʻI he folofola ʻa Sīsū, naʻa ne fai ia ki he kau ako, Mātiu vahe 21 veesi 33. Folofola ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e ngoue vaine. Veesi 33. Mātiu 21 veesi 33. Pehē ʻe Sīsū, mou fanongo mai ki he fakatātā ʻe taha. Tokua naʻe ʻi ai ha tangata ko e matāpule ʻa ia naʻa ne tō ha ngoue vaine, pea naʻa ne ʻāʻi takai ia ʻo ne foa ai ha ngaahi tataʻoʻanga kalepi, ʻo ne langa ai ha taua pea tuku ke lisi ʻe he kau faʻa, ʻo ne ʻalu ki muli. Sio ko e hanga eni ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki e kiʻi talanoa ko eni mo e hiva ngoue vaine ʻia ʻAisea vahe 5. Ka ko e meʻa ke tefito kia kitautolu ia kau malanga, kau fanongo, kia kimoutolu kaungā Kalisitiane, tau fakatokangaʻi ʻa e ʻofa, pea mo e tauhi ʻosikiavelenga ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene tauhi ʻa e kiʻi ngoue vaine ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻamanaki ki ha vaine huofaki. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻamanaki ki ha vaine ʻoku tāpuaki, ha vaine ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻoku mahu, pea poloʻutu, pea fungani ʻi ha toe uaine. Mahino pē naʻe ngaahi ngoue vaine kehekehe, feinga e ʻOtua ke mahino ko e ngoue vaine ʻoku ne tō ko eni. He naʻa ne fakamolū, naʻa ne tofi e makamaka, uaine fungani pē, tō mo e taua leʻohi. ʻIkai ke ngata ʻeku talanoa, ke haʻu talanoa, folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu 21 veesi, naʻe ngaohi mo e fuʻu tataʻoʻanga uaine. Teuteu kotoa he ʻoku tau ʻamanaki. He ʻoku tau ʻamanaki ki he uaine ʻe fua mai, ko e uaine huofaki. Ka ko e hā e meʻa naʻa tau fanongo ki ai he ʻaho ni? Unfortunately, ka ko e meʻa pango, naʻe hoko mai e uaine ko eni ia, ko e fua ʻo e kalepi vao. Fakatokangaʻi ange, ne? Ko e fua ʻo e kalepi vao. Ngāue ʻosikiavelenga naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko hono fua ʻeni ko e fua kalepi vao. Sai, hoko atu ʻetau lau e ngaahi veesi. Veesi 3, veesi 4. Pea ko eni ʻa e nofo Selusalema, mo e tangata Siuta. Mou fakamaau muʻa ʻiate kimaua mo ʻeku ngoue vaine. Veesi 4. Ko e hā naʻe toe ke fai ki heʻeku ngoue vaine, ʻa ia naʻe ʻikai te u fai? Ko e hā naʻe pehē ai? ʻAmanaki au ki ha uaine, ki ha fua kalepi huofaki, kae fua ʻe ia ko e kalepi vao. Folofola mai leva e ʻOtua ia, folofola ki Siuta. Mou tala mai ange, mou fakamaau mai ange. Kiʻi hiva taʻanga ko eni naʻe fai, hangē ha moʻoni, ē? Talanoa moʻoni, ka ko e heliaki foki eni, manatuʻi hangē ko ʻetau talanoa. Ko e heliaki eni ʻo e angahala ko ē ʻa Siuta mo ʻIsileli, ʻenau liʻaki ʻa Sihova. Liʻaki ʻa Sihova, ka nau hola nautolu ʻo fai talite, hola kinautolu ki he ngaahi fonua kaungāʻapi, hangē talanoa ki ai ʻa Hōsea, hola nautolu ʻo fai feʻauaki. ʻE ʻuhinga foki e fakakaukau, hangē naʻa nau liʻaki honau husepāniti ko e ʻOtua, ka nau ō nautolu ʻo fai feʻauaki, hūfanga he fakatapu, ʻuhinga ko e liʻaki ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata, ka te fai kovinānite kita mo e ngaahi fonua muli. Pea ko e folofola ena ʻa Sihova. Ko e hā, mou mamata ange, mou fakamāuʻi ange ʻeku tō ngoue vaine ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe tōnounou, ko e hā ʻaku ʻe fai, siʻi folofola ʻa e ʻOtua, ko e hā haku tōnounou. Ko e hā e meʻa naʻe fai, naʻe ʻikai ke tonu ai, pe naʻe fehālaaki ʻeku hangē ʻoku mou maheni, tau maheni ia mo e Tonga, taimi ʻoku tau fakaheka ai ʻetau ngaahi foʻi pulapula, e ngaahi faʻahitaʻu e fakaheka, faʻahitaʻu e ʻututaʻu, faʻahitaʻu e harvest, ē? Pehē kapau ʻe ʻai hake e pulapula ʻetau kiʻi ngoue ʻufia kuo kovi pe ʻoku ʻikai ke sai, ʻoku ʻikai ke, mahino pē naʻe kovi e pulapula, mahino pē pe naʻe hala e faʻahitaʻu, mahino pē naʻe ʻikai ke, naʻe laʻalaʻa ʻa e faʻahitaʻu, ē? Ko e ngaahi meʻa te tau hanga ʻo tuku ʻaki, tatau pē mo e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kakai ʻi Siuta. Mou fakamaau mai ange, ʻoku talanoa eni ʻana ʻa Sihova kiate ia mo hono ʻofaʻanga mo e ngoue vaine. Ē? Ko e hā e meʻa naʻe tōnounou. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fai, ke hoko ai ʻa e ʻamanaki. Hili ko ia, hangē ko ʻetau fakatalanoa kimuʻa. Naʻe fai ʻe Sihova ʻene tūkuingata. Fai he tauhi ngoue, tō e meʻa lelei, kelekele lelei, kumi ki he fuʻu tafungofunga, ʻoku ʻikai ko e tafungofunga ʻoku mahu. Ē? Toʻo mo e maka, toʻo, ngaahi lelei kotoa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea ne ʻamanaki ki he kalepi huofaki. Kae haʻu ia ko e kalepi vao. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko e hā e tōnounou? Pea u tui pē au te ke tali, ke meʻa mai mei ʻapi na. Te ke tali pē, tau tali fakafoʻituitui pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Veesi 5 ki he veesi 6, pehē hono fakalea. Pea ko eni kau talamuʻa kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku ou teu ke u fai ki heʻeku ngoue vaine. ʻAve hono ʻā, ʻo tuku ke kaikai ai e fanga manu. Holoki mo hono ʻā maka, ʻo tuku ke malaki e kina. Talanoa ki ai ʻEkisoto 13 veesi 21. Veesi 6, pea te u tuku ke lala ʻe ʻikai ʻauhani, pea ʻikai ke keli, pea ʻe ʻalu hake ʻa e kau talatala mo e ʻakau veli, pea te u fekau ki he ngaahi ʻao, ke ʻoua te nau toe tuku hifo ha ʻuha ki ai. Fanongo, ko e meʻa leva eni ʻe hoko. Ko e meʻa leva eni ʻe hoko ki he ngoue vaine ʻoku fua ia ko e kālepi vao, ʻosi mahino pē ia. Lōsika, ʻuhinga mālie pē ia. Ko hono taua nai ke liʻaki. Ko hono taua nai ko e tuku ke tō pea liʻaki ia, fakafoki atu e maama, mo fai ake ha meʻa kehe. Pā ia ki he tafaʻaki, toʻo ia ki he tafaʻaki ʻa e ngoue ko eni pea ʻikai tutututu atu ia kae ʻoange ke fai ha ngāue kehe ia. He ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke tau ʻetau ʻamanaki ki he kālepi huofaki, ka ko e kālepi vao ia. Ē? Fakatokangaʻi, sio, ko e mei he veesi 2, veesi 3 ki he veesi 6, talanoa ē ko e tala fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea te tau hanga leva ʻo liliu ʻa e foʻi talanoa heliaki ko eni ki he reality, fact, pe ko e meʻa moʻoni ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa. Ko e ʻuhinga kotoa pē. Ko e ʻuhinga kotoa pē ke hanga ʻe ʻIsileli mo Siuta ʻo liʻaki ʻa Sihova. Naʻe tō e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa e tangata, fakatupu ʻa e hanga ʻo ngaohi e kakai ko eni. Naʻa ne ʻomai mei ʻIsipite, kau Hepelū mei he kuonga ʻo ʻĒpalahame naʻa nau hikihiki takai holo pē. Tānaki mai kinautolu, ʻave ki ʻIsipite. Nau ngāue pō fakafoki mai nautolu ki fonua tala. Pea nau ke ngaohi e ʻOtua. Ngaohi e ʻOtua hono kumi e fonua lelei, mai ki he fonua kuo talaʻofa mai honau ngaahi kui. Fonua mahu, mahu tafea ia ʻo huʻakau mo e honi. Talanoa pē he tuʻu ʻa Mōsese, mei he kau ai e taha ʻAlapa Moape, ʻo mamata ki he fonua tala, talamai naʻa ne fofonga, he neongo foki naʻe ʻikai ke aʻu, hangē ko e meʻa pē ʻoku lave ai. Ka ne fofonga ki he mahu e fonua. Mahu tafea e fonua, kuo talaʻofa pē mai e kakai ʻIsileli ko eni, kakai Siuta. Teuteu ʻe Sihova e meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga ke ō ki ai hono kakai, pea ne ʻamanaki ke nau fua mai ko e kālepi huofaki. Ko e fakakaukau ia ke nau fai kovinānite mo e ʻOtua. Ko e fua mai ʻo e tauhi lao. Ko e fua mai ʻenau fai e finangalo ʻo Sihova. Ne fua mai ʻo nau fou ʻi he meʻa kotoa pē tuʻutuʻu. Ko e fua ia kālepi huofaki. Naʻe ʻuhinga ki ai e ʻOtua. Ka ko e hā e meʻa, kuo fua ia ko e kālepi vao. Kuo liʻaki ʻe nautolu ʻenau talite mo e ʻOtua, ka nau ō nautolu ʻo fai talite pea mo e ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e meʻa pē hoko ai, ko e fua ko e kālepi vao. Fua ko e ʻikai ke fai finangalo ʻo Sihova. Fua ko e taʻe fai feilaulau, taʻe taungatonu e ngāue ki he ʻOtua. Ko hono fua ia ʻete liʻaki ʻa Sihova. Ko e maha ngeʻesi pē lotu te ngāue ki ai. Fua ia ʻete liʻaki ʻa Sihova, te ongoʻi pē kita, ʻoku te ʻaluʻalu pē kita ʻi mala. ʻIkai pē ke ha fakatau ia ki monū. ʻIkai pē ke taungatonu. Hopo e laʻā ke ne tō, ngāue te fai ʻaluʻalu hala pē meʻa kotoa ia. He taimi ia ʻoku tau liʻaki ai ʻa Sihova. Ko e fua ia e kālepi vao. Nē? Pea ʻoku ou tui au ke meʻa mai pē mei ʻapi na, ke fanongo mai pē, fē ha tapa ke fanongo mai ki heʻetau polokalama. Fakapapauʻi ange ʻoku tauhi ʻa e tō ngoue vaine ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Pe ʻoku ʻamanaki mai ʻa Sihova ko e kālepi huofaki, pe naʻa ʻoku tau fononga holo pē kitautolu ko e kālepi vao. Ko e ʻuhinga e kālepi vao, ʻetau liʻaki ʻa Sihova. Liʻaki Sihova ko eni ia, ʻetau lau ʻilo pē folofola, tau ō pē lotu, fai ngeʻesi pē lotu. Ka ʻoku ʻikai ke fai ʻi moʻoni, pe fai ʻi totonu, pe fai ʻi laumālie. Fai he meʻa ʻoku finangalo mai ʻa e ʻOtua. Hā e meʻa ʻoku fai finangalo ʻa e ʻOtua. Fai e meʻa ʻoku talamai he Tohi Tapu. Tauhi ʻa e lao, nofo ki he ʻEiki. Lau ʻa e folofola, ʻikai ke ngata ʻilo ki ai, maheni ki ai, ako māloto, fai ki ai. Fononga. Ka mālie, sai ka ke fakaʻosi ʻetau veesi 7. Folofola leva e ʻOtua. He ko e ngoue vaine ʻa Sihova Sāpaoti ko e fale ʻo ʻIsileli ia. Pea ko e tangata Siuta ko ʻene maʻala mamana ai. Pea ʻi heʻene ʻamanaki ki he fakalao, ʻoi, ko e faluku pē. Pea ne ʻamanaki ki he faitotonu, kae uoke, ko e tangi kaila. Ē, fakatapu Sīsū ki he meʻa naʻe ʻamanaki. Fakalao. Ē? ʻAmanaki fakalaumālie ko e ʻuhinga ko e tauhi konisitūtone, ʻuhinga ko e fai ʻe he kakai ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fai e finangalo, pea ʻamanaki ki he kālepi huofaki. Ka meʻa ʻoku hoko, liʻaki ʻenautolu ʻa Sihova. Fua ia ko e kālepi vao. Ko hono meʻa hoko ko e faluku pē, laku ki he afi. Faluku pē, tutu, fakafoki, tupu ʻa e kau talatala, toe fakafoki pē fuʻu kelekele ko ia ʻo liʻaki. Sio, ko e fakamatala, ʻamanaki ki he faitotonu, uoke, tangi mo e kaila. ʻAho ia e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he, ko e kiʻi foʻi taʻanga ia, fakataha pē pea mo hono fakaʻuhinga, tau ʻosi ke meaʻi pea u laveʻi kotoa pē, fakaʻuhinga ʻi tā, ʻuhinga kotoa pē ki he liʻaki ʻo Sihova. Fai kovinānite naʻe fai ʻe ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, aʻu mai kia Mōsese, fononga mai, aʻu mai eni ki he loto fonua talaʻofa, ʻa e fonua naʻe keli pea tō, ke ngoue mama talanoa ki ai. ʻA Saame 80. Ē? ʻA koe ʻa e tauhi ʻo ʻIsileli, hangē kuo liʻaki e ngoue vaine ʻa Sihova. Malaki he kakai pea hangē fakakata ʻaki he kuonga ki he kuonga. ʻA e siʻi ngoue vaine ko eni, ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau liʻaki ʻa Sihova. Nau liʻaki ʻa Sihova, pea nau feinga nautolu ʻo fai kovinānite, pea mo e poto ʻo e tangata. Tau fakatokangaʻi ia haʻu ki he ngaahi ʻipiseli mo e kosipeli ʻo e Fuakava Foʻou. ʻUhinga ia folofola maʻu pē ʻa Sīsū. Tau tokanga lahi ange ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani nunu mo vete ko eni. Ngaahi meʻa kuo ʻosi pē. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku nau feinga ke fakahoko e kālepi naʻe ʻamanaki ki he kālepi huofaki. Ko e kālepi vao pē. Ko e ʻuhinga ko ʻetau liʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau afe mei he lelei, tau afe, ka tau fai e meʻa ʻoku kovi tonu, ko e lusa pē, kaukau ʻa e loi. Tau ō ʻo fai angahala mo e ngaahi kovi kuo tau tō mo liʻaki ʻetau falala kia Sihova. Tau falala ki heʻetau poto, falala ki heʻetau ako, falala ki heʻetau fānau, ki he koloa kuo tau fakatupu. Fakatokangaʻi e ngaahi kosipeli, feinga ʻa Sīsū, tau tokanga ange ki he meʻa ʻoku ʻo ʻolunga. ʻIo, sai ʻaupito, neongo ʻoku mou malanga palōfisai, talaki e folofola naʻe fai ki he toko 70 ko eni he ʻipiseli ʻa he kosipeli ʻo hiki tohi ʻe Luke. Ka talaange ʻe Sīsū, lelei ʻaupito pē ia, lelei kātoa, ka ko e meʻa ke hoko, ke fakapapauʻi ai, ʻoku tohi ʻa homou hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa mahuʻinga pē ia he ʻaho ni. Ka ke fakatokangaʻi, talanoa e ngoue vaine ko eni ʻa e tuʻunuku ʻa ʻIsileli ke fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā e monū naʻe ʻomai, ko ʻenau ʻosi tuʻunuku kātoa mo māmani, ka aʻu kātoa mo māmani ia ki he tautea ʻa Sihova. He naʻe ʻamanaki ʻa Sihova ke kālepi huofaki ʻene ngoue vaine ko eni. Ka hoko mai ko e kālepi vao. Ko hai e foʻui ʻa hai? Ko e fehuʻi ia kia kitautolu. Te tau hā naʻe tukuakiʻi e ʻOtua, naʻe ʻikai ke siʻi sai ʻene tō ngoue, naʻa ne ʻomai e pulopula hala, tō he kelekele hala, tō he faʻahitaʻu hala, ʻikai. Hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai kimuʻa, kamata mei he veesi 1 ki he veesi 2, naʻa ne tō ʻi he kelekele lelei. Naʻa ne filifili pea aoao. ʻOmai e pulopula lelei. Tō langa pea mo e tauʻaleʻo. Langa mo e ngaahi meʻa kotoa, ko e ʻuhinga pē ke fua kālepi huofaki. Ko e meʻa naʻe ke kovi heni ʻoku fanga fakatapu. ʻIkai ke tau fakamāuʻi ha taha. Ko koe pea mo au. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau liʻaki ʻa Sihova. Ko tautolu fakafoʻituitui pē eni ia. Ko ʻetau liʻaki ʻa Sihova, mo ʻetau mavahe meia Sihova. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko ai e palopalema, ʻo ʻikai ke tau ʻa e ʻamanaki naʻe fai he ʻOtua ki heʻetau moʻui. Ke hoko ko e kālepi huofaki. Kae hoko kitautolu ko e kālepi vao. Fakafetaʻi. Uoke, ka naʻe talanoa e punake ia he himi 600, Siasi Uēsiliana ʻo pehē, ʻe Sīsū naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama. He naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. Lolotonga e ʻamanaki ke mate mo ʻetau mate kotoa ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala, ko e ʻuhinga ko ʻetau kovi hili ko ē naʻe tonu pē ʻa e ngāue ʻa Sihova, langilangi pea haohaoa ʻa ʻene ngāue ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa kia kitautolu, ko kitautolu pē haʻatautolu kovi. Pea tau tuʻunuku ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka naʻe hoko mai ʻa Sīsū, foaki hono sino pea mo hono taʻataʻa ʻi he funga ʻo e kolosi, ke toe fakafoki kitautolu ki he ngoue vaine ʻa e ʻOtua. Ke toe fakafoki mai e falala mo e tui ʻa e ʻOtua kia kitautolu, ʻe te tau fua kālepi huofaki pē. Te hangē te fakalelei hotau paati, ki he vā ʻosi lava mai ʻa e finangalo kuo fai he ʻOtua ʻene paati. Fai hono lelei taha ʻoku talanoa ki ai e ngoue vaine. Ko ʻetau paaki eni ʻa kitautolu, ke tau toe fakafoki mai ʻa e ʻamanaki ʻa e ʻOtua ki he kālepi huofaki. Ka naʻe ʻikai ke fai ki ai haʻatau ivi. Naʻe ʻikai ke fai ki ai haʻatau poto. Naʻe ʻikai toe lava ia ha feilaulau ʻo ha pulu pe ha ʻasi pe ha sipi. ʻIkai. Ko e feilaulau tā tuʻo taha naʻe fai he Lami taʻeʻila taʻemele, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia eni ne fakafoki ke fulfill ʻetau paaki ko ʻatautolu. Ko ia te fakafoki kitautolu ke toe ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua. Ne tau kapo ke toe ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua kia kitautolu ke ʻi ai ha fua ʻa e kālepi huofaki. Pea ko e kālepi huofaki ko ia, ʻe maʻu pē ia he tokotaha. ʻE maʻu pē ia he tokotaha ʻoku ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne fakatomala pea ne afe mei heʻene kovi. ʻOku ne liʻaki ʻa e māmani matelie ko ē, kae fetukutuku kitautolu ki he ngoue vaine ʻa e ʻOtua. ʻIo, tau e ʻamanaki ʻa Sihova ki he kālepi huofaki ko ia. ʻOku taau ia pea mo e pale ko e pale ʻamalani, ko e kalauni ʻo e moʻui taʻengata maʻa kinautolu te nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, ʻoku ou tui haʻu lelei atu ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, mahuʻinga mālie pē ʻa e kiʻi folofola mo e kiʻi taʻanga nounou, kae uho pea loloto pea fakamahino kiate kitautolu, naʻe ʻosi mole ʻa e ʻamanaki ʻa Sihova, tuʻunuku kitautolu ki he angahala. Fakafetaʻi ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hoko mai kiate kitautolu ke toe fakalau kitautolu pea tau toe kau he lau ʻi he ngoue vaine mamana ʻa e ʻOtua, ke ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke tau fua kālepi huofaki. ʻIo, ko e taʻataʻa ia pea mo e sino naʻe fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea moʻoni pē e himi 68 fakatalanoa ki ai ʻanenai, pehē taha e ngaahi veesi, Sīsū ko koe ia ʻa e hala mo e moʻui, ʻa e maʻu kotoa ho ivi ʻe ha taha ia ʻoku tui. Veesi fakaʻosi, pea u ongoʻi ʻa e tau ʻa e taʻataʻa, ʻo lave ʻa hoku laumālie moʻui taʻengata. Ko e taʻataʻa ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fakaʻamanaki kitautolu ke tau toe lau he kau, pea tau toe kau he lau ʻi he ngoue vaine mamana ko ē. Ngoue vaine ʻoku ʻamanaki mai ʻOtua ʻe fua ko e kālepi huofaki. Ko e ʻuhinga pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻetau tui ki ai, ʻai hotau loto mo hotau laumālie, tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi folofola ʻa e ʻaho ko eni. Tala fakamaau ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu naʻa mau ʻamanaki ke tuʻunuku ki he mate pea mo e, ko e ʻuhinga ko ʻemau angahala. Ko e ʻuhinga ko ē ke mau fai homau konga mo e meʻa ne tonu ke mau fai ke mau hoko ki he ʻamanaki ʻa e ʻAfiona ko e kālepi huofaki, ka mau hoko mautolu ko e kālepi vao. Ko e ʻuhinga ko ʻemau tulitulifua ki he matelie mo e angahala ʻa māmani. Fakafetaʻi. Ne hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi hono taʻataʻa ke ne toe fakafoki mai ʻamanaki ʻa e ʻAfiona ke mau moʻui. Fakafoki mai hoʻo ʻamanaki pea te mau toe kau he lau, pea mau kau he lau he puleʻanga kuo ke teuteu ke mau hoko ko e kālepi huofaki, ʻo hangē ko e ʻamanaki mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ʻa ke mau tui ki he taʻataʻa ʻa ho ʻAlo, tui ki heʻene pekia, afe mai ʻemau kovi, teuteu ʻemau ngaahi moʻui, he kuo vave ʻa e ifi ʻa e talupite, kuo vave fakamaau ʻa e ʻOtua. Tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ni, tō ki he ngaahi loto mo e ngaahi laumālie kotoa pē, nau meʻa mai he ope, siʻi kau faifekau, kau sētuata, siʻi kau ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi kau talavou, kau finemui, aʻusia siʻemau fānau. ʻO fongi fakaʻaho ke mau fakapapauʻi ʻemau moʻui. ʻIkai ke mau kei hoko ko e kālepi vao, hangē naʻe hoko ko eni e talanoa ʻo ʻAisea mo e konga ko ia, ka ʻoku mau hoko ko e kālepi huofaki, ko e ʻuhinga pē ko ʻemau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau lotu ʻemau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.